Utai tu nyadi nya ba urung taun 1990 an ke baruh suba. Setaun sepengudah iya tu ngada ke petunggal ke benama Jarau. Nyadi iya tu tadi menya belaki nguai ke pati ai nanga entuat suong kin. Tang deh laban ke suah deh penyati deh jamah laki tadi dia meh ko jerita deh tu deh wai deh. Iya tu tadi nya minta ambi sida apai sida indai menyadi iya pulai ke menua kia baru deh kira ke minta ditugung lalu minta sarak. Maya nya kira iya urung 1989 suba. Nyadi kira setaun meh udah pemulai Senai tu tadi ke pulai ke rumah panjai ke iya. Sehari nya maya sida sebuat ke sebilik udah ngintu diri tengah hari nya deh. Dia deh ngalih hari kira pukul satu baka nya dia deh Senai tu baka selama madah ke diri deka ngaga lauk ke pendai ke sida iya enda jauh ari rumah sida dia. Sema ku jaku. Datai kangau enti ari rumah sida nya ari pendai ke iya deh. Nemu meh kitai tu tadi orang indu wai ukai nya tau bisi meh lepa mimit lalu nurun ke tanah deka begiga ke lauk ngiga ke miding ngiga rambai paku keru daun jabang daun ubi meh nya tadi au uhh ami bisi ke lauk sida ke malam legi pia ko anak ati senai tu tadi madah sida sebilik meh makai tengah hari nya. Nadai ga sida bukai bukai nya nagang nya tadi. Menyadi iya ke biak ke benama Muntai tadi duai lemai nya deka ngulu ke senai mansai ba sungai eh ba pendai kin ambi ke bisi ke ngulu ke iya lebuh ke begiga ke utai legi. Pia ku menyadi biak ke benama Muntai tadi. Tang deh laban ke baka ke sigi tudah atur petara atur sebayan ke utai tu tadi nyadi dia deh senai tu madah kediri. Enggai mai muntai nya kira ke nibuh meh ku iya nibuh enggau iya laban nadai lama ku iya. Nadai aku tu jauh deh pegi ga pendai deh aja aku tu. Kira ke baka nya senai tu tadi manah ngi muntai ne. Madah ke diri empu mina ngiga lauk ke pendai ke aja. Aaa ninga munyi nya tadi enda ga muntai tu kiruh madah ke diri deka enggau senai tadi. Udah iya ke ngambi raga mit nya ba dapur tadi lalu nyau meh tudah tuai tu tadi nurun kai kin laban ke deka ngiga lauk ku iya nya tadi. Laban kanak ati indai tu tadi tu wai selemai-lemai nya asai ke nentu nyamai iga. Dia deh indai tu tadi ngemata kanak iya senai tu tadi ari ujung setak sida iya laban ke bisi tanju ulih peda ke pendai sida iya ba kaki lima nya deh. Dia mih indai nya tadi wai degi-degi ngemata kanak iya nya tadi deh. Udah datai ba tebing pendai sida dia. Dia deh senai tu lalu belabuh mantun rambai kendang nyumbuk bendar ga sepengudah ujan balat demalam tadi. Au rindu metudah nyai tu begiga ke utai nyendia au mansa rambai rambai ga jingkau mansa paku keru paku keru ga jingkau mansa kemiding mansa kulat semua te nya jingkau iya magang-magang ni ke bisi pansa iya maya nya. Sepengudah nya senai lalu kujung kin agi nyuku kati nya kili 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 kin agi deh ngujung kin nya tadi wai. Nadai ulih dipeda indai iya agi. Meda ke nya indai lalu nyerauh ga madah iya ari petang setak enda bediri ne tadi madah ke anak jauh anak ku iya. Udah begiga lagi alu pulai. Okey pia jaku indai nya tadi tu ai. Laban ke ngira ke deka nyambung tikai bemban iya baru ke bedau tembu dianyam ba bilik dia tu. Aa nama deh alu mupuk mindai senai tu tadi wai nyunda mereti ke tudah senai tu agi begiga ba pendai laban ulih peda iya agi deh. Aa makin lama makin kujung agi ga tudah senai tu tadi wai ke nebing pendai sida nya. Ngujung senai tu tadi rembus ba siti lubuk ke dikumbai sida dia lubuk rembai. Ngasai kediri nya udah umbas iya penyauh ne dia deh senai tu lalu berunding deka mutar kediri deka mulai kediri ku anak ati iya deh. Nama deh benung iya ka mulai kediri ari pan tekala nya wai enda bebah lalu belabuh ujan nyala maya nya. Aaa meda utai baka nya tegar agi ke singkang kaki senai tu tadi tu wai ngicha ke jampat agi ke panjai eh ke ti datai deh. Emm ko jerita iya ke empu jerita tu nusi deh tak sepemanjai manjai jalai iya ke bejalai mulai kediri ari ari lubok rembai ke rumah ke tadi deh. Keti nama nya iya ne tadi nadai jenuh jenuh ne tadi nyingkau lauk ke agi bisi dipeda ba tisi ba tisi jalai nya deh sayau ke enti enda diambi pia ku anak ati iya. Tang bulu pegu iya maya nya wai nibuh tanya ke agi. Iya ke bejalai tadi endang te udah nyeregu ah. Ari maya ba lubok rembai tadi endang sigi udah nyeregu bala balat bulu pegu tadi wai. Tenda mukai mukai nyaie tu tadi wai ke benung bejalai ka mulai kediri akai nyeregu bulu pegu ku ehehe pama utai tu. Aaa ninga bisi serap bunyi kaki orang entudi ari belakang dia senaie tu lalu deka nguji malik ke belakang kia meda nama utai tauka sapa ke nitih ke iya tadi. Tang meh tak bedau sempat ke senaie tu malik ke belakang tadi tu wai dia iya wai ngasai ke seput iya tak besintak ah. Mata iya tadi pan lalu parul. Pala iya tadi pan lalu berat. Utai meh nya nyepetan tegayam peda iya. Peda enda lama udah nya, Senaie pan enda tepeda ke orang belakang nya, iya parlu luput tekalah nya mega. Nyadi iya ke luput nya tadi, seninjik bendar ga tang bisi lupak ai enda jauh ari mua nya tadi te. Labuh, labuh ningkap tadi tungkup. Nyadi mua tadi ngam-ngam tungkup masuk ba ai uhh lupak mit nya tadi. Aa nama deh nadai meh orang ke nemu tudah senaie tu ke luput lebuh begiga dalam eh ba kati nya ba ai din. Enti datai bedau ga datai. Enti indai madi datai nadai ga senaie tu datai. Peda jam maya nya udah pukul lima lemai ah. Nyuka sesilau hari maya nya. Dia beh meda nyudah pukul lima bedau ga senaie datai da indai pelalu begerah ngasuh bala madik iya dua iku ne tadi nurun ke pendai kin ngangau sereta ngiga senaie nya ngasuh iya pulai laban meda hari da jauh lemai. Meda pia lalu nyau ga madik seduai ne tadi ke pendai kin lalu rauh rauh ngangau ke senaie enta nadai ke tudah senaie tu nyaun. Nyadi, meda Senaie tu nadai nyaut, seduai apan lalu nitih bekau kaki Senaie tadi lalu kili kili kin nitih tibi ai eh niti tebing ai nya tadi. Benung seduai ke kati nama nya niti tebing ai nya nitih ke bekau kaki Senaie, dia deh seduai iya tak bisi ninga wai munyi panjung orang indu balat bendar inggar enggau sabak-sabak wai. Seduai lalu beguai-guai ngiga dini tunga munyi orang ke nyabak nya tadi. Sekali seduai wai tepeda ke indu siku benung mangku indu ga benung gali nunga lupak ai ke bendur senaie ke luput nya tadi. Aaa mansang seduai ke iya dia seduai meda wai. Ibu seduai ba bilik sepiak ke benama Indai Jelawat nya tadi wai benung nunga madi seduai ke benama Senaie nya tadi ai benung mangku tadi enggau sabak-sabak enggau panjung-panjung. Datai meh seduai ba ibu ne tadi ke nunga Senaie nya peda Senaie sigi udah nadai agi nadai seput. Mua nyu kembai wai laban nyu sintak ke ai ne tadi tu wai. Mati meh tudah Senaie tu tadi enda bepadah kediri wai. Pegi menya tadi taban kari au danjan menya tadi taban ke bulan au senaie tadi. Nama deh sida tiga penyu bela nyabak nyu rauh rauh ba dia. Nama deh pandak ke kitai jerita tu duai bangkai niang senaie lalu disengai ke orang malam nya. Nyadi, keno ku jerita laban aya Senaie tu endang bisi tinduk lemai nya deh wai. Maya orang ke nyengai ke bisi tinduk, tinduk enda lama ngelelapka mata ku aya iya nya. Nyadi aya entadi ke tinduk entadi bisi kenyap madahka pemati nyai tu. Dia deh lebuh nyai tu begiga lemai tadi seninjik bendar hari lalu ujan mesi-mesi. Tauka ujan nyala maya nya. Nyadi lebuh maya ujan nyala nya, kitai mega nemu bala antu ai bela pansut magang-magang begiga ke babi reti ne tadi tu. Tudah semengat nyaie tu bisi dipeda orang ari belakang nya meh ko jerita aya ke nusi dalam mimpi ne tadi. Bekau pantap ba belakang nyaie nya dipeda aya nya wai pantap antu ari belakang ne tadi. Iya nya bepun ari pegu iya. Nyentuk ke tuntung punggung nya. Bekau abi pantap antu nya ku aya nyenusi. Aii mesai mesai sintung pala aku tu. Ari kaki nyentuk ke pegu aku tu nyeregu bulu pegu. Ka enda macha nusi ke kita nadai hari agi aku tu pegila lusa laban agi mayuh cherita ke bedau tusi ke aku. Nya pajak ke aja metu. Icha pukul 11 malam tau hei nadai kala takut pulih enda laki enda macam macam kita uhh ni tai nya iya. Ko aya nya nusi enti nyema maya senaie ke luput ne tadi enti mua iya enda labuh lalu kena lupak ai nya engka agi ulih dipelian ke semengat iya nya tadi engka agi ulih dambi. Tang meh laban ke bangat berumban dambi petara duai nya betul senaie tu tadi. Luput dia lalu mati tekalan nya. Pia ko apai tuai aya nya nusi ngagi apai enggau indai senaie deh madah ke utai dipeda dalam mimpi iya. Aa nama deh nemu murang nama ke bes naie nya mati deh wai. Dia deh udah genap tiga malam orang nyengai ke bangkai niang pagi nya empai kerebak mata panas urung ngejam pukul lima sida sebuat ke berumah panjai entari pan lalu berengkah ga ka nganjung bangkai niang senaie tadi. Orang ke megai unggun api dulu ke sida iya nyadi. Iya ke minching waya pan nama semua tadi entudi ari belakang. Sentubung disan enggau buluh besai. Nyadi aku mai kitai nikal enda lama ngenang ke hari semalam malam malam sida ke ngintu nya tadi deh. Sebedau sida ke nganjung uhh niang bangkai niang senai tu tadi tu wai. Nyadi malam nya deh malam baka pagi pegila deh ke nganjung deh malam tu nya bendar ramai ujan wai malam malam malat nya ujan keno ku jerita. Sida serumah ke laki laki ke ka nganjung bangkai nya pagi nya lalu belabuh tusah ati pama ninga hari ujan malam nya laban deh jalai tunga ke pendam kin pama udah ujan. Ti nyema pejalai ati diri kin tau anang mansang anang nganjung diri manah pulai baru. Semadi metu utai tu tadi nyung nganjung ngantu ka penda pedih mar ni tujah aja meh nya pak nya ke nya tadi au. Laban pejalai nya ke sempil amai dipendam din nang sigi paya magang-magang ke baruh nya dia sebedau niki ke atas bukit enu numbak ke pendam nya. Au pulai baru ngagai sida ke belabuh nganjung antu tadi. Nama deh terubah sida deka ngesan sentubung tadi tubuh semilan iku nanggung keti menya sentubung tadi. Tang meh enda tesan ke nya ah. Nadai engkebut enda terangkat tadi. Angkat ke sida iya baru ga kedua kali enda ga terangkat berat mat ga nya dasai sida iya. Meda selubung nya tubuh semilan enda ulih dangkat ke sida iya. Ati sida iya wai endang sigi udah belabuh enda nyamai. Nyepi utai ke nya dia deh sida iya lalu ngelengkaka sentubung tadi peda enda lama datai siku orang lelaki tu wai nyintak dukung peda talu biau biau ke ba atas sentubung tadi lalu besampi madah ke ni kati menya tudah kita nya anang nepan ditu anang ngachau ditu kami tu deka nganyung bangkai tu kin anang nundi anang Kati ngachau kami apa nama semua meh nya tadi sambil miau-miau ke duku atas tubung nya deh. Udah nya tadi angkat sidai baru ga tubuh semina niku nya tadi. Nah nama deh baka ngangkat ke utai ngapa sema ku jaku pengudah dibiau-biau ke duku atas tubung nya tadi. Nya da penyelai iya. Aaa sida lalu belabuh mupuk lalu mansa siti sekul lalu niki bukit sepiak sekul nya dikumbai orang Bukit Tungkun Api. Pejalai sida iya kena ku jerita bisi dua jam lebih pekenya. Nurun melunggang lima iti bukit baru datai ba paya ke sebut aku nya tadi. Terengkah dia sida pan lalu ngetu ga bala sekeda endang sigi udah begilik pala meda paya nya udah ngenyadi-nyadi nyu baka tasik nya dia nya. Iya ga ai neras-neras nya ga dia. Enti orang nya ke sesedang peninggi deh udah tuntung punggung penalam paya tadi. Nya meh orang ke ngasi sereta nemu sampi tauka puchau dulu muchau tauka nyampi ke sebedau sida ke nujah paya nya kenu ku jerita mai sentubung nya tadi. Aaa sepengudah petuai nya besampi tadi sida lalu berumban rumban nanggu sentubung nya baru tadi lalu begadai gadai mupuk meraka ai paya tadi deh laban nyerebuh deh ngaika enti majak tinggi mata panas lagi nyau mayuh bunyi burung ke jai lagi pia ku nya tadi. Nya meh sida tu berumban wai. Sekali wai benung sida iya ka mai sentubung nya nengah paya tenda mukai mukai. Baru ngelangkah ke paya kia meh siku dua tau ke ari mua ne tadi wai peda enda lama nya lalu terunjam dua iku keterubah ba depan nyin tadi. Aaa nama deh penalam paya nya diatu enu seduai iya wai nyu naka Tengan dada iya nya nya. Meda utai ke nya bala ke belakang lalu enda nyamai asai ati wai nangi ke diri empu enda tebaik ke sentubung nya lagi. Nyadi laban ke tebing nya endang sigi bisi dipeda randau-randau utai endu bepaut deh sekeda tadi nya lalu bejalai nengah tisi nya ga bala bukai ke mai baya tadi. Meda utai enda ga ulih, sekeda bebaik ke baya ari belakang lalu niti paya ke tuntung punggung tadi nebing kia. Besilih magang-magang nya betukar-betukar sida tadi wai. Ni aku udah terunjam neka rekung tadi wai nyu enggau panyu panjung minta tulung tudah ke depan din tadi laban ke berat abis entubung nya deh. Semina pala aja agi tinggal bedau rebuh laban paya tadi. Kena ko jerita tu wai sentubung nya ke berusak kiba berusak kanan laban kalai sida besilih-silih tadi. Utai ba dalam din anang nanya ke agi di kitai pun bela nemu gamal sentubung nya kena ko jerita. Nadai temu gamal laban lutak paya tadi tu. Lebuh maya utai ngam tadi ngesuh ga bau utai dalam sentubung tadi balat berusak tadi. Ni enda ngelaban paya nya ne wai. Nya meh jaku sida ke ngesan sentubung tadi wai nyuka luput laban bau tadi. Tambah tambah ditambah ke agi enggau bepaya nya. Aaa bala sekeda wai nya enggau panjung panjung kena tan agi. Bendar meh sida iya wai sepagi pagi nya belaban ketim nya baik ke tubuh nya meraka paya nya ke bukit kin. Udah nya tadi nya pandak kita jerita tu deh sida pan lalu datai ke ba pendam lalu numbak tanah ke niang nya lalu ngintu lalu nutup lubang nya. Lalu ngintu dia tadi apan nama semua. Bala ke indu-indu lalu berabuh ga, lalu belabuh ga nyumai ke pemakai orang ke bisi enggau bependam dia deh. Udah ambis ngadu ke lubang niang tadi wai lalu belabuh makai ni ke ngirup tuak ngirup menya tadi au. Kenu ku jerita dua iku menyadi senaie tu tadi wai endang ke agi endang ke sigi tak ngirup amai-amai maya nya wai. Ngasak amai seduai ngirup bekau ke udah lelak enggau orang ngesan sentubung tadi tu wai. Ngirup enda betagang kediri. Duai palu mabuk nya. Aaa nama deh meda seduai nyu nalah agi dua dia meh seduai pan lalu ngali kediri ba pendam nya dia duai. Ambi ke tinduk enda lama ambi ke maya pulai legi mata bisi regas agi pia ku seduai iya. Udah ke ngirup setengah jam tadi dia sida iya pan lalu bebai pulai nama neh pulai meh sida ke tuai dulu nya tadi lalu mesan ke bala nembiak ke dudi ke agi ngirup dia madah ke tadi anang lama ba pendam nya dia enti nadai pengawa agi tau pulai enggau jampat. Lalu enti udah mupok legi anang malik tauka pulai baru ke belakang kia malik ne tau pulai ke ne tau anang nikal nikal agi. Pia ko, bala tuai nya mekat sida ke nembiak ke agi ngirup nyedia duai. Sida iya pen nadai ga mih jaku ngauk ke aja. Bala sida ke tuai pen lalu pulai ga. Nyadi sida ke biak tadi udah ngirup lalu mega bekemas ke utai nyedia lalu deka mupuk. Seninjik bendar ga nembiak siku tu teringat lalu tepeda ke dua iku menyadi iya tinduk garing-garing ba pendam nyedia duai. Aaa iya perlu ngerak seduai nya gerak tadi nalah gerak tadi enggai ga angka siku gerak siku enggai ga dani madah ke duai ne tadi keti nya mai duai pulai tan duai majak enda terangkat kediri engka nya kelalu mabuk kini lalu madah ngagai laki ngerak ne tadi ngasuh laki sida iya dulu pulai lagi duai nitih pia ku saut seduai iya ke dani enda lama nya tadi. Nama deh meda seduai tudah dikun tadi enda kati nama nya enda ulih gerak-gerak ngasu sida dulu nadai meh sida nangi pulai meh sida nya tadi duai. Nyadi maya sida ke dulu pulai ne tadi kira pukul semilan pagi nya. Dipenda ka kitai jerita menyadi tuai tu tadi laban ke lain asai wai nyau tedani iya lalu begadai gadai gadai ngebak ke mata iya wai. Kira ke nyudah nadai mabuk agi nya tadi nyu nemu dari dari empu dah. Meda ke nya iya palu ngerak madi iya madi ke biak nya ke umur 20 taun kurang lebih nya dah. Madi biak palu dani ka. Meda ke nya seduai perlu berumban rumban pulai. Nyadi jam maya nya nyu udah pukul lima lemai baka nya duai nya mendar mendar duai tinduk bependam nya tadi enda nemu hari. Manah duai enda dani malam. Ji enti duai nyu dani ngeleda pukul tujuh ke lapan malam nama penyadi. Aa bejalai meh seduai tu tadi duai mulai kediri udah ngelebus paya tadi. Kali penda mukai mukai dia madi iya wai bisi utai tinggal. Iya madah ngagai aka tuai iya madah ke jam iya tadi ke dibuka sebedau iya tinduk tadi lempai ke ba atas pendam endui gali tadi. Dia jam nya tinggal nyadi ngai nyadi enda dambi laban jam nama agi nikal meh seduai tadi duai deka ngambi jam nya tadi ke tinggal nya. Laban seduai ke nadai ninga pekat orang tuai tadi enti udah mupuk natau nikal baru, enti udah mupuk natau meli ke belakang baru. Lap ke nya tadi lebuh seduai nyu mabuk deh. Nyadi maya ke nikal nya tadi jam maya nya nyu endang nya sigi udah pukul enam nya nyu lemai nyu deh. Sema ke jaku enti seduai deka mulai ke diri ke rumah kin bebelanda nya meh ke seduai iya enti bejalai pukul lapan semilan malam enti datai-datai ba rumah din. Udah ka datai di pendam tadi duai baru ba kaki bukit seduai tadi dia seduai bisi ninga munyi utai iya. Ninga munyi orang bisi bunyi bejaku dinga tapi apa pas dinga nan tu dinga endar nan nyemetak bunyi nya didinga duai wai tang bisi nya tadi au bisi dinga seduai iya. Pending ke seduai manah-manah enda gulih dinga seduai leka jaku nya. Dia seduai tu ai lalu begadai gadai-gadai niki ke bukit kia nyubuk lalu belalai ba batang ba kayu siti pun kayu bandir ke besai amai deh. Dia duai belalai ari bandir nya dia duai nyubuk utai nama ti ke berandau ba bependam tadi. Udah seduai semak dia, dia seduai pan lalu ulih tepeda ke nama ti berandau tadi. Sekali seduai iya meda wai, tak antu nya tadi wai. Nilat bekau sida ke baru udah abih makai udah ngirup. Nilat bekau seduai ke gali tadi. Bisi dua iku antu ke mesai tun deram tadi wai. Nan bisi keda antu wai dilah tu wai nyu melit pala ka manyai-manyai dilah iya. Bedilat ke utai nya dia wai. Nilat utai nya dia dah wai nyelak bekau-bekau ke sida ke udah pulai tadi deh. Ni ke ngelansat ngelansat mantu dia tadi wai. Ni ke kati nama nya ke nadai pala nadai jari bisi meh nya dia tadi deh. Meda utai baka nya seduai wai. Nadai enda bapai enda bindai lalu belanda mai tubuh diri nadai paya entadi. Nadai kati nama nya hal mit paya nya pemau udah meda antu tadi. Sekejap aja meraka paya nya lalu nyau belanda mulai kediri ke rumah kin tadi. Nya. Kena cerita kita tu tadi wayau. Nyadi aku ke macha kitai tu nyudah pukul 12 diatu 12 5 minit. Aku tu kena aku tu nyeregu enda belu pegu tu laban ke munyi ku aku tadi sigi purih iya anak lelaki nadai temu takut ku tai nya. La asal kitai enda ngachau deh. Dini dini temu sigi enda lari. Munyi tadi asal kitai enda ngachau sida enda ngachau kitai. Baka nya tadi au. Nyadi Madik kitai ke nempu jerita eh madik kitai ke ngempu jerita tu ke nya benama Mukan au pia Turan Sibu. Terima kasih ngagai nuan madik Mukan laban udah bekunsi ke jerita ti amai nyadi tu enggau bala mayuh. Enti agi bisi cerita bukai wai madik tusi ke dia madik au ila ku maksud ditu baru awak kitai sama-sama ninga iya deh. Pia mega ni jerita kita ke bukai tu wai. Nya bisi cerita kita wai. Uji tulis kita manah-manah baka enggau madik lukan kitai tu tadi lah. Send kita ngagai aku, ditu ku mansut ke ba ba ruai kitai ami ulih dinga bala mayuh da. Nyadi bala peninga semua lengka aku naka tu dulu cerita kitai sekali tu. Nyaja ari aku nya bujang ari Panggau Libau nya bujang pegari tauka Tan Sri Tuan Raja anang ninga semua sigat semat selalu. Keep support this channel. Bye bye.